camera, and one is the worker It's the same. You can. camera, Okay. which is not powered yet. Can you connect this port to that Ethernet cable? Yeah. The worker port. If you are using PoE, do not connect to this port, or you will burn the IMU. Is it? Oh. Then Because- that should come under the Listen. video. Explain that in the video. Nice, huh? Yeah. Now let's grab an image again. We should see Sinfi's pretty face. Hopefully. It's not here yet. It's Wimba, right? It's Winba or I think it's Winba. It is Wimba. Yeah, Wimba, because it's this way. Oh, it's Oh my coming. god, you see me Oh, very I'm sorry. good. I'm hurt. I'm hurt. Again. Oh, that's sorry. I that's have coming. questions, Cindy. Yeah. So if we really know that we're gonna do with the IR, do we need to put it on the beginning for the trigger, or we can do afterward? We need the trigger. Since the lights. beginning? Yeah. Oh, okay. Damn, I hate this lamp. Oh, why? Okay. Okay. I just want to show you the. Oh, this is your thing. Yeah, but it's the PoE switch. Okay, so these two camera needs to be calibrated. Actually, it's the lens need to be calibrated. น้องตันได้ไหมได้อยู่เนาะ From you. We will start with chief or the broadcast camera video. So the app we need is this fixed lens calibration. Fixed lens calibration is just a fixed lens without zoom. So let's start. And since we are going to calibrate the broadcast lens, we should first go to the settings, go to the camera, and select the interface type, which should be Blackmagic Design Decklink card, because we are ingesting SDI from the camera. And then we need to set the format of the video. If you set it wrong, there will be no video. So make sure we are selecting the correct format and using the SDI input. And then we'll click restart image source to let the app grab a frame from the Blackmagic card. And we should now have a video. Okay, now we can hit save and close. Now this is the video, and what we're going to do is to use the pattern board. Can you hold the board in front of the camera? Thank you. Okay. Yeah, the chief camera. It is what you do yesterday. Yeah. So when the system sees the card, the board, it will automatically hold it. Don't care about that. We will go there and explain. Just to hold it. Yeah. So it will automatically detect this board and show you this grid and the center 3 dots. This means that the system recognizes this board, and what we are going to do is to add samples when we see this board, and then we will cover the entire image with those green dots, and then we will and then the calibration is done. Now I will delete those one, and then you can also enable this auto add samples. So every 4 seconds it will automatically grab a frame, which allow you to finish this process by 1 people. So you don't have two people to hold the board and then click. And you can change this to 2 seconds to make it faster. Every 2 seconds it will just grab a frame.
Okay, so let's stop this and delete all of the samples, and let's go to the other side. Okay. What? Yeah, let's go to the other side and let's talk about the lens and some pitfalls that may ruin half your day debugging. It is the extender. So this is the lens, the broadcast lens. Normally we will have a cap in front of the lens, but now it's okay. And so we have a focus ring. Yeah. Let's set this to manual. Yeah, no, it is manual. We have a focus ring in here. We have a zoom ring in here. And we have an iris and a back focus. So there are 4 rings. We only care about the first 2 rings. When we are doing the fixed lens calibration, we need to make sure the zoom lens is on the minimum zoom, which is the wide angle. Minimum zoom. And the focus to be on the maximum focus, which you should rotate it to the infinite, to the end. The end. Infinity, yeah. Okay. And now you're ready to calibrate the lens. But before that, can you see the image? The final image? Yeah. Yeah. See if I enable the extender, how it changes. Oh. Yeah. Let me just increase the iris to let you see clearly. See? This is what it should be. And this is when we having the extender enabled. This extender is located here. This little node. And it is very easy to be triggered. Especially when you are mounting this lens, when mounting this lock, and you may accidentally enable it. And if it is enabled, the entire FOV is wrong, and your calibration is completely wrong. Okay. So make sure this extender is not enabled. Yeah. And sometimes you may want to lower your iris a little bit. Lower your iris a little bit, because Very good. I'm not kidding. the bigger the number, the less light get into the lens, and you have the more of the depth of field to avoid the blurry effect. So normally I will just lower it down a little bit. Okay, now we can do the with the zoom to be minimum, focus to be maximum. We can start to do the lens calibration. This is from Okay. And optionally, you may want to clean the lens first, because if there is any dirty area on the lens, it will reduce the accuracy of the calibration. for the quality. So let's clean this lens. How do I control the mouse? Yeah. You have another side on the machine side. Make sure there's no dirt No salt paper. on it. Yeah, that should be fine. Now let's do the calibration. Okay. So what we need is to hold this board. Okay. Camera. Yeah. Sorry. You need to hold this board with an angle. So you do want, for example, if this is a camera, you do not want to hold the board like this. You need to hold the board like this to have some angle. This, not direct flat. So if you watch there, who is controlling this? Sorry. This is a gift from Thomas. Oh, nice. It's cool, eh? Can you delete that one? Yeah. Delete. Delete. Yeah, almost there.
Good. Yeah. It's not going Too right. slow. L. The L. ที่บริษัทผมก็มี L. Thank you, Cindy. Okay, so 2 seconds. I'll use every 2 seconds it will grab a frame when it sees this board. So let's get started. You don't have to stand too far away from it because when you're standing far away from it, it will be very small. Right, it will be very small, and you have to do a lot of samples to cover the entire image. You can, yeah, see, it's too small. So what you need is to make it this big, and you are good to go. So now I will flip the board so that you can the system can see the board. It doesn't matter. Can you show this? It doesn't matter the direction. So you can do this way or this way. It doesn't matter. Now, let's flip the board. Once it sees the board, it will immediately grab a sample. So we will just keep doing this. Can I try it too? Sure. Sure. But No. I still think that for auto art, is somehow we cannot control the quality because it could be snap when we move. That's motion blur. And you can cover some dots. You don't have to make it fully seen by the. But this way we'll get like unqualified sample. Which way? Which way? Because normally it should stable when we pull. I mean, before I don't know right now. She's right, because we are using 1080i, which is interlaced, so it is really easy to have this motion blur when we are moving. But if you move it very slow, then it should be fine. And it's gonna have more than like 30. It's like a lot sample, which is I don't know if it's good. Too much? Yeah, I don't know, but no German idea. told me that it should be between 20 something to 30 max. Otherwise, it's gonna be not a clear lens file. Really? Yeah, they really said that, I but I didn't don't know know. it's changed. That's why you do this way. I don't know. I do not know that. Because when we do like lens file more than 30, it's gonna be like a kind of confusing. When they told me 30 frames is too less, I guess. it's not less 30 samples. because this one is quite a wide. It's like it's not like a fixed lens like an hour sensor. It's big now. It's really narrow. When you are doing this, you need to make sure the system sees this center 3 dots. Otherwise, it will not take the screenshot. You do this way all the time? Yeah. I never make fixed lens more than 50, even 30. But let's say I want to see 12. Because this camera angle is Yeah, I think the Ah, screen should have oops. been this side, or the camera should have been this Of course. side. I don't know. I do differently. But I want to see this one. If the camera was this side, he would have been easily able to do it from here, like this, like this. Now he has to turn and do it. That corner, left corner, top. so we can have some on the left side. It's 7 days already. No, it's okay. Yeah, I want to see this one. Because I never done, I want to see this Okay, one. the arrow is pretty small. So make it 80. So this is the arrow. There are 2 arrows,
and the first one should be less than 1, and second one should be less than 10. No, Yeah. not something 0.5, right? Something. 0. What? There was something which was supposed to be less than 0.5. Something. The first one. Right. Yeah. It rarely goes above 0.3. So it's just this one is good. Then คือไงนะพี่อันนี้คือไม่ควรเกินเท่าไหร่นะ โอเค อันเนี้ยไม่ควรเกิน1ค่ะ อ๋อไม่ควรเกินหนึ่ง ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ ถ้ามันเกินแบบเกิน30เลยมันก็ไม่ดีแล้วอะอืม แต่ว่าอันนี้คือยังโอเคใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ เพราะมันยัง ใช่ 1.10.19อันนี้ก็ไม่ควรเกิน 10 พี่จะบอกว่าเวลาทำอะต้องระวังนะ ว่าอย่างเงี้ยน่าเป็นห่วงว่าเราเอามาแล้วเราเห็นมอนิเตอร์ ถ้าบางทีมอนิเตอร์เราใหญ่อย่างเงี้ยแล้วมันก็เห็นแบบดับเบิลน่ะเข้าใจปะหมายถึงว่ามันเห็นเรากำลังถืออยู่ แล้วก็อันนี้เราก็ถืออยู่ข้างหน้าเนี้ยก็คือไม่ได้ อ่า ระวังอะไรหลีกเลี่ยงแบ็กกราวด์ที่เป็นดอทเป็นอะไร โอเค I just explain one that sometimes when we shoot the monitor and the monitors appear here Yeah. and it got sample adding in Yeah. here which is differently. Okay. so now we can save. Can you record that? Yeah. Now we can save it to the fix and calibration. If you hit play, if you hit save, it will show you some errors, and you can ignore those, and you give it a name. Normally we will just type in the model of the lens, which is Fujinon, Getting up. and 14. UA 14 times 4.5. Can I ask, is this allowed dot, right? It's okay for dot Yeah, and symbol. yeah. Okay. Fixed training. It doesn't matter. But why do we call it fixed? It's not a fixed It's lens, fixed right? lens. Yeah, it's fixed. I mean, It's yeah, it's a good question. it's a habit. Yeah, it's fixed, but it's Now we have finished It's this fixed lens because calibration, it's the a fixed lens. high. Otherwise, Now you let's have dot switch to the walker CLC, cam which is zoom by lens. selecting So Wimba this is or meant for spinnaker, fixed lens, depending but for on zoom which lens. camera is in the walker. So Right. these two brand camera is Big just position. shipped randomly. For your case, is Wimba. ปล่อยมันปะ Wimba, yeah. If the connection is all good, you should be able to get the video by change image source. You have to click it, otherwise it will not automatically be grabbed the frame. So create, change. It's not coming in. So is it powered off? It is. That doesn't have anything. There's no lights. Okay. Now. The connector. Okay. Yeah. If you lost the connection and then you plug back in the cable, you may need some. You may want to wait some time, a few seconds, to let the system detect the camera, and then grab again. Still failed. This little thing sometimes coming. Now it's gone. Oh, now it's coming. The connector. No, it's green. I think the Cindy, lock. when you use the PoE, you have to set anything new? No, No? no, nothing, It's plug nothing and play? at all. Okay. Nothing. 1 minute ago. So the connection, let's grab again. Now we have it. Now we have the video. And are we ready for the calibration? No. Let's save it first. Because we still see the dots in the last sample. How to clear it? Well, you restart the system, you restart the app. that There- easy yeah, there's no way to clear it. Now they are gone, and we can tweak our settings a little bit. So in for worker camera, we first need to enable the trigger light, which is the infrared light on the ring, on the worker camera.
Oh, it's not coming because Yeah, the connection. we don't have power on, right? No. Oh, yeah. Yeah, that's the problem. What power? Yeah, this one. No, we don't. We didn't. Oh no, Because we are PoE using PoE. this is. Can you connect it back to the cable? Sure. We need the infrared light. So infrared light is used to light up those markers. We placed on the ceiling. Oh, for that, the power is required. PoE won't work. Yeah, but PoE is only for camera. It's not for. Wait. Use the other cable. Use the. Yeah, you almost break my switch. I'm sorry. It almost fell down. It's okay. The switch for Atomos. So we need to have trigger lights on when we are calibrating the lens, because having trigger lights will change the light, the way the light moving inside the lens. So because we are going to use Walker with trigger lights, so we need to calibrate with trigger lights. And we may now we need to wait some time for them to recover the connection through the ICB box. Okay. Enable the trigger lights, and now you can see suddenly all the markers became more visible because there are infrared lights. And there are no studio lights. If the studio lights were there, it will be less. It doesn't matter. If you have a lot of studio lights interfering, Yeah. you can reduce Again. the gain and the exposure to make it darker. Well, your marker is still on. But now I think the pattern is. This is okay. light, right? Yeah, that's a light with infrared light leak. ถ้าsorry I haven't said it น้องตอนแรกอะเราคุยกันเรื่องไฟ แต่ไฟที่เราจะถ่ายอะแต่ว่าด้วยความที่เขายังไม่ฟันธงใช่ไหมเราก็จะทำอย่างนี้แต่เขาก็จะต้องมาปรับทีหลัง I will just explain about the professional light because they haven't decided yet. แต่พี่แนะนำเขาได้นะพี่ แต่พี่แนะนำว่าไฟแบบไหนที่ควรถ่ายก็ ก็ ได้นะ มันพี่แนะนำยังไม่ได้เพราะพี่ไม่เห็นฉากไง มันต้องอยู่ที่แบบเราเห็นทุกอย่างก่อนหรือเปล่า ฉากแล้วครับ นู่นถ่ายนู่น โอ้ชิดก็ทำตอนเขาทำไม่บอกเลย This is too dark เมื่อกี้จอมีปัญหาอะไรนะ อ๋อ คือเมื่อกี้เขาจะขยายภาพ แต่เขาทำแล้ว แล้วนะ แล้วก็ตรงนั้นนะพี่ มันจะมีสีฟ้า ไม่กระไมกัน Okay, let's delete all the sample. Sorry, increase the ครับ gain. เรียบร้อย It's too dark. Maybe make it 5. Oh, 7 is okay. And it's too much. Yeah, 5 should be fine. And then delete all the samples and we'll restart. Sure. Do you want the gamma too? 0.5 is okay, we're 0.7. Normally it's 7. Then this is gonna be darker. Yeah. One more. Oh, okay, that's fine. Alright, Let's start You want to do this? Who want to do this? Who want to do this? You want to do it? I click for you. I click for you. You do that can do it. thing. I click. You No, say he click. wanted to do it. Let me. โอ้ thank you You say click. I click. I'll go to the. You'll go there, so I'll record it from this screen. Only so much for you. You said it click, then I will click. Put this and on that. Oh no, we don't see anything. ขอเอาอย่างอีกทีนึง เนี่ยพี่ เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน มันต้องอย่างนี้ป่ะครับ Sinfa, it's taking all the samples at that place. Yeah, So wait for it. Hold on. แป๊บนึงบอกพี่ให้คลิกมา
Yeah, now you start. So you need to be a little tilt. You need to tilt a bit. Yep. Yeah, like this. Yeah. At. Oh shit. Here. At. Here. I'm not sure. Oh, it's just. Yeah. At. Oh, it's harder than I thought. Jesus Christ. แล้วนี่นะพี่at โอ้ไม่ดีค่ะ ไม่ดี ไม่ได้อะพี่ เพราะว่า you see that thing that appears that circle it mean that it's not good แป๊บนึงนะคะ ได้อ๋อมันอยู่นี่ ใช่ครับ อะไรก็ได้ดิ โอเคเดี๋ยวลองดูทีสิอ่ะ บอกเอายัง เอาเลยครับว่ายากเลยทีนี้เราไหมพี่ Try ไม่ to จะ say ไปจอตัวเอง 3D ต่อเลย at I think it's good at แล้วก็ตรงขอบอ่ะ ขอบใช่ไหมพี่ corners and 3D ประมาณนี้ได้ไหมครับat ระวังนิ้วบัง เอาครับค่ะ say at yeah แล้วก็ There. อ๋อ shit okay at Sujit what do you think I'm not sure at ประมาณนี้อ่ะอ๋อเดี๋ยวขอบฝั่งนี้ okay you think it's เรื่องต่อ dark เขาไม่มีอะไรเลย but แน่นอน normally เพราะเดี๋ยวยืนมี normally แต่ไม this ค์ is เดียว the สุด way you see right at should it be really light Yeah, you can make it light, brighter. It won't hurt. no I want to know like we have to make it in the same environment that they will look at huh? No. No. Sorry. can we do this or we shouldn't I think this place has less. tell me Yes. Here. Here. จอไม่มีปัญหาเลยนะเด็กว่าพี่บอกว่าเดี๋ยวดูนิดนึงก็ได้เข้าอยู่ say before you move Sorry. okay keep going on the corner bottom corner Yeah, around here. Yeah. Add. you see my mouse here still missing 它是要在最终的2D 的这个输出 go 数字 down 输入里边 yes 去呈 up 现。 Up. 那么怎么呈现这个像素，这个就很麻烦。 say 所以你比如说 at 你这屏特别长，你可能有5000多的帧，你 here 想在一个4K 的一个画面里面输出，那它肯定会压缩嘛， up 就得挤成380图嘛。那这个怎么安排这个像素就ได้ไหมนี่ 很慢。ได้ได้ at are we happy 无论您是自己手 Yeah. you want more 拉牛 come 推 on น้องทำแบบ random 3มิติแบบว่าซ้ายขวาตรงกลาง 或 อะไร 者 เนี่ย 是用那个 yeah 刷关 at 就匹配的动作， yeah 啊， finish 这都是 careful your finger yeah 然后这个其实就是选择每一个 here I guess 这个 oh this is at 分辨率，就占最终的输出，它的防御占的输出然后你 grade mapping 一般
一个输出是一个 mapping，你有几个输出是一个 ตอนนี้จะบอกว่าค่าข้างล่างมันสูง Uh, แต่ว่าคิดว่าจะลองดูก็ได้ This is too much. a little bit high but it's okay it could be because of this toy ต้อง เช้าเลยมาเซฟ Okay. How do we pause this? I think I can lift this thing up 100 I can do one but normally what I do this yes I can yes kilometer not kilo I can do for 100 pounds but this I never did 80 but this our friend Marwan he do 120 I can oh this is fun It's so much different from Cologne headquarters. They always have heavy metal all the time when they do this thing. Heavy metal. Yeah, it's that thing. What do you mean by metal? Songs, music. Oh yeah. Yeah. You know, look at Dennis like that. He's really a heavy metal head. Similar to Rasmus. But Rasmus not Dennis at all, surprised. like Dennis is always so silent. But Rasmus not surprisingly. But Dennis, No, I think Walker also. Walker, he's so pop. He is so pop. Like a pop thing, like a pop music for Walker. Like a sissy way. Cyrus left. Dennis is right. ต้องข้างล่างหน่อยป่ะพี่ หืม เนี่ยข้างล่างเขา โอเค ข้างล่างต้องทำแหละให้เขาดูของเขาเองในวันที่เทรนอ่ะ เดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวน้องอ่ะ เรียนทุกอย่างครั้งนี้เนาะแล้วเดี๋ยวน้องก็ลองตัดสินใจกับพิมพ์ว่าเราจะสอนเขาลึกแค่ไหน เพราะว่าพี่สอนได้หมดนะ แต่แค่อยากจะให้เขาไม่สับสนในการทำงานแล้วแบบจบไปเรามาลองทำทุกอย่างหรืออะไรอย่างนี้ แล้วก็มันก็หายหมด อันนี้น้องก็ดูเพราะว่าจริงๆแล้วที่พี่ส่งให้2 แบรนด์ใช่ไหม Advanced กับ General เพราะว่าโดยส่วนตัวผมนะเขาคน NVT ไม่มาทำอะไรแบบนี้หรอกเขาน่าจะอยากดูเรื่องในโปรแกรมที่สทบเป็นหลักมากกว่า Control เหรอ ใช่ yeah it's still here yeah ถ้าได้ผมดาวนะ ค่ะ แล้วก็พวกเนี้ยเขาคงอยากให้แบบตองมาทำปกติ จ้ะ ไม่ติดเลย Too dark right or not that one จะบอกให้ถ้ามันไม่เห็น3 จุดเนี้ยมันไม่ active อ๋อ ถ้ามันออกไปไกลมันเลยต้องให้อย่างไกลที่สุดอย่างนี้ได้นะ อย่างนี้ได้ แต่ว่ามันจะต้องเห็นครบ3ทุกครั้งเลย ไม่งั้นมันก็มันไม่รู้ว่ามันคือบอร์ดเรา อ๋อ You happy? So can I name worker suited? Are the corners okay? Do you think we need more in the corners? For if you can reach, if you want to reach to the corner, for adding 1 each would be good, but it's up to you. Yeah. So. เพราะว่าตรงนี้มันน้อยไปหรือเปล่า Yeah. Actually, still don't see it yet. Disable auto samples. Sure. And. You tell me, yeah. It's very difficult to match. A little bit down, no, yeah. Tell me.
เรา move มันจะชอบแบบ yeah actually there's one you want more ขอแค่มันเต็มจอก็พอใช่ไหม เชื่อบอกว่า เราต้องเข้าใจ nature ของเลน this one ว่าเลนน่ะมันดูในความโค้งมันมีความ distort คือความเบี้ยวใช่ปะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่พี่แคร์สุดคือตรงมุมก่อน แล้วก็ตรงที่เหลือก็เป็นแบบฟิลให้มันเต็ม แต่ว่าไม่ต้องถี่มาก หรือว่าไกลมากเงี้ยนี่ไม่ได้นี่ไม่ได้ ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม นิ้วอย่างเงี้ยไม่ได้หนึ่ง อ๋อ แล้วก็ใช่คือพี่จะทำตรงเนี้ยให้แบบใกล้สุด เพราะว่าตรงนี้เป็นตัวที่สีเพี้ยนสุดโยวันเนาะถ้าจะเพี้ยนอ่ะมันชอบเพี้ยนตรงนี้ เพราะว่ามันไม่ถึง ใช่หมายถึงว่าเลนอ่ะตรงเนี้ยจะเป็นอะไรที่ strong ที่สุด distortion อ่ะ อ่าฮะ ว่ายิ่งใกล้ขอบมันจะยิ่ง strong เขาเรียกว่า K2 อันนี้ K2 เดี๋ยว อันเนี้ย K1 คือแบบตรงที่มันจะเริ่มเบี้ยว ตรงเนี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมาก ถ้าสังเกตอะตรงเนี้ยจะไม่ค่อยภาพจะไม่ค่อยบิดง่ายๆความบิดเบี้ยวอะตรงนี้จะไม่ค่อยบิด มาทางเนี้ยจะเริ่มบิดขึ้นเยอะแล้วก็ยิ่งเลนที่แบบ Y อะมันจะมีความเป็นแบบปูดขึ้นมา fish eye อะมันก็จะยิ่ง strong you want more I haven't saved yet save okay worker suited นี่คือว่าอ๋อก่อนหน้านี้ก็คือเป็นชีฟ ใช่ค่ะ NBT okay done shall we Cindy solo Yeah, take that off. We'll go to the marker pattern generator and to create the pattern. But we have created yesterday, so we will just open the file, which is called Wed1 Studio by default, and double check it. And this is our wall. We have checkered pattern to make them less pattern displayed, and we have set the axis set up to be 90 degrees because this is a wall. If you set it to floor, then the coordinate system will be wrong because on the LED wall it will be X on the right and Y on the height, and Z will become depth, which is wrong. yeah Yeah, because when we set to wall, right is X, Z is up, and Y is depth. Right hand coordinate system. Okay, so everything's fine. We'll just close it. And then we'll go into the pixel vision marker calibration. By default, there's no video. So we need to go to settings. Why there's no video? Cabling. Cabling it is I'm gonna pee It is switch the machine's network. That's why there's no video. So let's wait for some time to get the walker video coming. In here, very importantly, we need to select the correct fixedness calibration for the walker. I'll use Suji's one. If everything breaks, he's the one. We can blame him. Alright, so if you click the start image source, we can get the image. Suji, can you go back? Come here. Just put it on the floor. We are not going to do that. I need to explain something, so just put it on the floor. And you can see here, unable to gain value means that the cable is loosened and we lost the connection. But don't worry, let me explain something. okay So in here, we first need to adjust the camera
settings to make sure our pattern is clearly seen. So maybe we can reduce some gain, but now we lost the video. We can do this later. And we need to go to the show expert settings and go to the data hub, and we need to type in the pixeltope data hub into this. This IP computer or something. The server IP, Server IP. yeah, which is XR? 203. It's the AR machine. Oh, it's a Yeah. And you go to the marker, make this bigger, and select the Visual Studio file we just created, because the system needs to know the pattern overall. Then and it's safe and restart it. You can just stop it and then restart. Just get the cable. Marker calibration again. Still no video. Let's wait a minute. Restart. Mr. Walker. Yeah, Oh, now it's now we got it. Because every time it lost connection, it needs some time to recover. So what we're going to do next is to initialize the tracking and get some screenshots of the pattern, and then the system will calculate the entire wall position. So to start tracking, let's go this way. Come here. Please rotate this TV so we can record. Okay, so this is our walker view. You see the color change? Yeah. So the color means the time the time each feature point was seen by the walker. The blue means that this point has been recognized for a long time, and the red one is for the shorter time. So what you need is to, when you're moving the walker very fast and then stop, it should very fast become blue. Yeah. It's my, I always have doubt. We have any way when they ask me like how we can check that the connection is good. This is like when you do this. Yeah. It's Yeah. Because when I'm moving it fast, there is motion blur, and the point will be lost and recognized back and forth. What you need is to, it should become blue very fast, like this. Yeah. I have a question. Do we need to concern about that? Yeah. That what? The reflection. Yeah. Yes. Yes. Should, The reflection is a problem. do we want to have that carpet before or not? No. What do you yes, normally do? that's a good idea. Actually, that's a good idea. Those patterns on the floor will definitely be recognized as a pattern.
That's what yesterday I was asking, like if they can just before the platform at least they can bring some carpet. Oh, do we need to have the origin on the ground first? Before we do that, I forgot. Or we add after. What? The origin on the ground, the reference. Oh, we can do it later. We can do it later. Want We this? can offset that later. You want this? We are putting this carpet only? Should we ask them? ขอรองได้ไหม A longer one. โอ้มีไหมคะ เดี๋ยวผมลองไปถามให้นะ To set the keyframe at one position, and then we will move about 2 meters and set the key position again. อือฮึ And now you can see those blue squares. Yeah. That is the area that is used for calibrate for the tracking. And now, if we have the allow extension enabled, there's a checkbox allow extension. When it is on, when I move, it will automatically get screenshots. Oh. Take new points. Yeah, take new points. And actually it is learning the environment. Anything that we need to concern or be aware when we do this? So what you need to do is to slowly move and let it take screenshots and make sure the entire LED wall is recorded in the screenshot. Now I can move it down to get the bottom line recorded. The 4 green square on the corner means that we are taking screenshots. Okay. Every time it blinks, Take- one screenshot was taken. Okay. And now we should be enough. There should be enough. You can move it backward if you want, to give it like a further view. Don't mind the grid. Grid is a coordinate system we haven't set yet. Okay, so that is we have done the calibration for the LED wall, for the preparation of the calibration. Okay, now I put it up. Let's go to the machine. ถ้ามันคลิก anything เนี่ย มีนะ Here. ที่ทำอะไรกันอยู่นะคะ Oh, when it loses calibration, you mean? So what we doing? She asked. She recording now. Restart the whole process. กำลัง Nah, really? กำลังทำการรีสตาร์ทโปรเซสทั้งหมด But that will be quick. Put on the frame or no? มันทำไมนะคะ You need more อุ้ย longer หมี cable. น่ารัก Let Press me know. the first point, please. Set That- keyframe. And another. And a second. Right. All right. ตอนนี้ So ก็ now กำ we ลัง have ทำ tracking. calibration อยู่ We're นะ gonna คะทำ master record ก็ calibration คือว่าเรา this สามารถ LED wall. ค่ะ เนี่ยที่เขากำลังดู LED wall ก็คือเราเอา pattern น่ะในแต่ละ pattern เนี่ยมันมี About size here แล้ว จ้ะ มีทุกอย่างมีตำแหน่งแล้วก็คือใน virtual ของเราอันนี้เรา place ที่ real world แล้วให้มัน match กันที่เราจะได้ automatically create ตัว LED wall เนี่ยขึ้นมา อืม ด้วยตัว digital twin เราที่เขาสอนเมื่อวานนะ I am so cute You are. แล้วพี่ดูอันนี้ตามไปด้วย with this panda I'm very 100% up อ๋อ level คือสิ่งเนี้ยจะปรากฏเหมือนกันกับจอตรงนั้น เขาเลือกดูตรงนี้เพราะมันสะดวกตากว่า ได้หมดเลยที่อยากให้ต่อตรงนี้ อ๋อ เพราะว่าถึงเวลาแล้วอ่ะแล้วอันนี้ยังไม่ได้เริ่มไปดูอันนี้เลยนะมัน จ้ะ ต้องไปไกลอยู่นี้ อ๋อ ที่เมื่อเช้าทำคืออันนี้ด้วยไหมคะหรือว่ เมื่อเช้าทำตั้งแต่ fix เลนเลยค่ะ อ๋อทำฟิกเล่น เดี๋ยวไป ไป ตามดูได้ ค่ะ Okay. You save the reconstruction. And go to the marker calibration
check. What is that? Yeah, you can see. Is my shadow? See, you can mark those points. But mainly is on focus. This is new or all new or adding? This is all new. All new? Looks Big. good. Is it? I know I'm pretty. You should turn the direction because now the face is facing backwards. Oh. Less cute. Okay, so we'll start from any frame In where my this is visible, right? in my opinion, when I do this, I really have like 300 frames. Yeah, sometimes you can reduce it by changing the We value. have 95. Yeah. I mean, it could be any, but when I So- do is when it's too big. Yeah. So if you feel it grabbing the auto allow extension too much, you can go to the locator and change this mini distance. No, actually, for marker, we should have a lot because it's not. Yeah, long, yeah. right? But just Oh, in yeah. case you want to reduce it, for example, you are on the drone, This is so 25 very advanced. fast. Every 15, I think too that's much. centimeters, right? Unit. Unit of what? Yeah, that day, I mean, they explained that the minimum distance is mean like that, and in the distance they have at least 15 that they're gonna keep capturing, keep like have the reliable point. Secondary is gonna be have to be more than the minimum because it's second. Yeah, just changing this value bigger will give you less keyframe. So like Cindy said, the more of minimum distance is mean like the minimum, example 30, is mean like the minimum is 30 is okay. So even like 40 is mean less capturing. There's an engineering coding, I don't understand. But the less is more, the more is less. So we need to have a frame where all three are properly visible, right? All 3 points. Yeah, this is too yeah, much. there's a key, but I always have more weight in markers, lots more than the point after. Or I Hmm. should make it bigger, Cindy. Which one? Really hard to tell, right? Yeah, that I think it's not seeing good. It's not seeing Its very resolution too low. very. Very focus. I prefer the previous one, but adding more. You need a very good one. A better way will be creating those markers with the reflective material. I just now thought Yeah. the same. Yeah. Like, can we just keep it I without? was thinking to use one, but that is expensive, so No, I don't they want said to they waste. don't use SSK. I asked them. They said Yeah. okay. No, we Yeah. don't even need to tape it down. We can just, Slap. yeah, just Cut it. cut it and just keep it so that it doesn't move Yeah. until we do want to that. calibration. I Yeah, want let, to do let, let's do that. Yeah, Let's do I it. Okay, that is Take it. better. You know, don't tell people, but I put a lot in my I'll just ceiling. reset this. My apartment, I have a lot of this in my ceiling. I cut it. Don't So tell we can people. take just what? 2? We just No, need no, 2, no. right? On both corners or 3? No, we only need one. It's just one, yeah. Take one off. น้องมีกันไกลหม้อ นั่นแหละ Okay. นั่นแหละไม่มี okay. Cut it They like don't this, have so I cotton. 4 They don't have. scissors. Oh, I have. They don't, but I I do. use teas. เราจะไม่อัดไว้นะตรงนี้ marker มาร์เกอร์คือ reference คือเอาง่ายเราต้องดู reference เราต้องมี reference เอาไว้ให้ซอฟต์แวร์เราเนี่ยคอยแท็กเรื่อยๆ แต่ว่า reference เราเนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้ ในกรณีนี้เราใช้ marker เพราะว่ามันมี reflective ที่อ้างอิงกับระบบเราโดยเฉพาะทำให้มองได้ชัดมันก็ใหญ่ เพราะว่าตัวซีลิ่งเราอะมัน8 เมตร มันสูงมาก แล้วยิ่งสูงมันจะยิ่งมองไม่ค่อยเห็นความชัดไงทีนี้เราก็เลยใช้มาร์กเกอร์แต่ว่าสำหรับช่องอื่นๆที่เราไปมาเราก็ใช้ reference เราต้องมี reference แต่ว่าด้วยความที่มันลงพื้นมันห่างกันกับระยะกล้องแค่เมตรกว่า
มันยังมีความสามารถมองเห็นได้ชัดอยู่ถ้าเราไม่มี reference อยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยลองดูพื้นน่ะมันเป็นสีน้ำเงินอย่างเงี้ยตัดกับสีขาวอะแล้วสมมุติว่าเราเป็นแบบโลโก้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็น reference ได้เราไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรแต่เราแค่เห็นจุด contrast แล้วสิ่ง โอ ที่เรา เค กำลังทำอยู่ตอน คำว่า reference ในที่เนี้ยหมายถึงจุดอ้างอิง ใช่ ไม่ใช่สัญญาณ reference ใน I/O ไม่ใช่ โอเค จุดอ้างอิงอะไรก็ได้ที่มีเห็นจุดตัด ใช่แล้วก็ ค่ะ จุดที่ชัดเจน จุดที่ ชัดเจน reliable แล้วก็ต่อเนื่อง Because this will be เพราะว่าในการ very ทำงาน bright, อ่ะไอตัวเซนเซอร์ตัวเนี้ยจะคอยเปิด running ตลอดเลย ว่าเรากำลังดูอะไรอยู่ที่ไหนอย่างสมมติเนี่ยตรงมุมเนี่ยมีมาร์กเกอร์อยู่3ตัวนะสมมติเห็นอยู่เนี่ยนะอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็อยู่ตรงนี้จะเห็นมาร์กเกอร์ในมุมนี้นะมันก็จะเข้าใจว่าอ๋อตรงนี้อย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดว่ามันอย่างนี้เราเห็นด้านเนี้ยแต่ว่ามันจำได้ว่ามันคือภาพเดียวกันแต่ว่ามันบิดเนี้ยซอฟต์แวร์ก็จะเข้าใจอ๋อใส่มันต้องแพนแน่ๆเลยเข้าใจว่านี่ง่ายๆอธิบายให้ฟังอ่ะนั่นก็คือ1อย่างตัวเนี้ยต้องคอยอยู่ตรงนี้เสมอต้องคอยหมายถึงว่า reference เวลาเราทำอ่ะเราจะค่อยๆ learning ว่าในห้องเนี้ยมียังไงบ้างมีอะไรบ้างพอมีเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยซอฟต์แวร์ก็จะทำที่เรากำลังทำอยู่อ่ะเราเรียนรู้มาแล้วเหมือนกันเราถ่ายไปเรื่อยพอถ่ายเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาบอกซอฟต์แวร์ว่าตอนเนี้ยมันอยู่อย่างนี้นะแล้วก็มันจะมองเห็นเป็น 3D ในซอฟต์แวร์เดี๋ยวจะเห็นว่ามันเป็น 3D มองทุกอย่างเป็น 3D มีต่อให้มันวางชั้นนี้เนี่ยมันก็จะเห็นของความลึกกับสูงขึ้นมาทีนี้อันนั้นก็คือ reference ที่ reference คือมันต้องอ้างอิงเสมอถูกปะแต่ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือเรากำหนด origin อันนี้ origin ข้างล่างเนี่ยเห็นไหม คือขอโทษค่ะ มุมซ้ายลงขวาแล้วก็ตรงกลาง reference อันนี้ก็เราก็เรียกว่าเหมือนกันแต่ว่าเรา เรียก เตะ ว่ามันชื่อ origin แต่ว่าจุดเนี้ย แล้วนี่ reference อันเนี้ยจะบอกให้ซ้ายเนี่ยที่เรากำลังทำคือพยายามให้เป็น origin ใช่ไหมแล้วขวาอันนู้นซึ่งก็ไกลขวา is in right ขวา ขวาเนี่ยก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่เราจะเป็น reference เอาเห็นมีสีเทามาเพื่ออะไรคะ เพราะว่าเมื่อกี้เรามองข้างบนไม่เห็นกล้องมันมองมันไกลแล้วมันมืดก็เลยจะเอานี้มาแต้มมาให้มันเห็นชัด อ๋อ สีเทาจะชัดกว่าขาวเหรอ ไม่ใช่สีเทานี่มัน reference เธอนี่มัน marker ใช่ อ๋อ เห็นมาร์กเกอร์ พี่จะเรียกไอ้ที่มันมากับพี่โซโถว่ามาร์กเกอร์ is it trigger Oh, we need to on the infrared, right? Turn it on. no it has to be there Ah, Cindy. This would need infrared. For that, we would need power. so we adding after right we can Because add after see, it's not. It's not. frame อันนี้ It's not. แล้วเสร็จแล้วอ่ะอันนั้นก็คือ origin อันนี้ก็คือ exit ที่จะบอกนี้ทุกอย่างเป็น reference อยู่นะแต่ reference 3 ตัวนี้มีหน้าที่ด้วยมันเป็นจุดอ้างอิงเหมือนกันแต่อ้างอิงที่มีหน้าที่ อันนี้คือหน้าที่ origin อันนี้คือหน้าที่บอกแกน exit that's not correct. แล้วอันนี้ก็คือบอกว่าซ้ายหรือขวาคือว่าจุดที่3มักจะเป็นจุดที่คอยบอกว่าตัวนี้กับตัวเนี้ยมันเป็นอย่างนี้หรือว่ามันเป็นอย่างนี้แกน x แกน negative หรือว่า positive จำได้ไหมที่พี่เคยเล่าให้ฟังค่ะ okay What about so this corner? this is the most healthy ให้ทำอะไรlet's move it like this เอามาตรงนี้ก่อนค่ะมันขยับได้ใช่ไหมล่ะใช่สิ but I don't know how do you know ถ้าเป็นเรื่องเทนอันที่ต้องขยับ We can't move it too far because น้องเมย์เหรอ this is how long it goes. เมย์รู้เรื่องการขยับเทนไหม when I move like this like really